Ano yan? Iskaramosa na sa DCGV. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. Nakikig ako, Kuya Manny. Tigalat ko pa ko taas sa time check. Naramdaman ko, nag-time check na pala si Kuya Ren. Hey, hey, hey! It's Friday. Friday na ba yadi? Adali yun sana next week. Sana next week hababaan na ang kaso kan COVID-19 sa Bicol Region. Sana next week ang gabos na mga Bicolano nagsusunod na sa minimum health protocol. Kuya Renz, pali daw ako kang uyan na sa sa monitor baga. Hindi ko makita kung blur ang muka ko or what. Oy, ang kaibanan ko sa laro technical, Kuya Manny T. Blur man agad Kuya Jens. Gari ako kanitong mga sinaunang nga panahon, but ang pangaran kan bado ko Flower Lady. Flower Lady. Se llama de apellido Vitorino y en la jura de bandera del museo. Baylihin na nga niya ako, Kuya Ren. Con dos amigos. Kuya Ren, trending mo yan sa sa mga social media. Ang kahaputan, kung daw ang masasabi mo, kung Rika, ito kami lang, madali lang. Kukuhanin kita ng opinion. Anong masasabi mo? Anong masasabi mo kung ang mga transgender mag-join na sa mga beauty pageant? Kakaputon. Oo, kung ikaaputon. Ako ang kaputon, wala ang problema. Ang Miss Universe ba, may mga pageant, may mga kanya-kanyang pinaglalabay ng mga advocacies. Oo. So, para sa kuya, pag entra mga transgender is, wala namang problema, actually. At malanganin na, puno na ba kang Miss Spain? Oo. Di ba si Miss Spain, transgender yan? Kaya okay, wala namang problema. Wala namang problema na iling. Pero natawa ko face mask. Kaya nga sabi kay Manny, di mo na ako pag-luwas. Okay lang yan. At least distansya. kita man sa napatiligid. Distansya. Tapos, Distansya man lang distansya amigo. Sige. Okay. Ano gusto mo pa? Huwag ka na umalis dyan. Mag-usap na tayo. Ay, dumanon ako. Natatadaplos mo na rin ka. Hindi naman mainitaw. Sige, thank you so much, Kuya Ren. Isip na ako man Baka may babation ka. Para man, okay na. Hindi, babation ka. Man ako. Hindi ako may aircon. Nakatutok ako. Chita na ako kay Manny. Tayo na yan. Kuya Manny, exit mo na Kuya Manny. Then, natawag si Kuya Manny kung paano exit. Ay, ang nakaibahan po yun si Kuya Renz Luna, ang tito ng Albay. Dahil na lang ako ni Kuya Manny kung paano mag-exit. Duman. Din, exit mo na si Kuya Ren. Macarena tiene un novio que se llama de apellido Vitorino. Oy, sa mga gusto pong magpaabot ng mga mensahe, pwede po ako nung i-text sa kuya na number na 0915-415-4899. De bandera del muchacho. And sa talk and text 0909-543-4660. Nahapot ko kaya iyan, tadakol nang nagluluwas sa social media na man iba-ibang mga opinion man. Kan publiko manungod dyan sa pag-entra kan mga transgender sa mga beauty pageant. Marahay na hapon kay Ma'am Teresita Jacobo and kay Ate Mariel. Ate Yel, marahay na pagkaudto sa imo. Thanks for watching. And kay Nick Lorilia. Nick, ano na lamang, nuwarin ka maulidig di sa, sa kagbako. Dako lang naghahapot, Kuya Renz, na kung may pasunod bang liquor ban digdi sa Legazpi. Day ko lang siya na-review. May mga text akong na-receive and may nag-upload naman sa kuya na may mga instances and na experience hindang mga pulis daaman sana na tigpa para picturan
So mga nagtitiripon-tipon nagiinom dyan sa may pinari. Kaya naghapot sinda kung nangayata kami tigpipicturan. Ay napagunan ninda may liquor ban. Maray na hapon kay Kuya Boy Mata. Maray na hapon tabi AM ng DCGB ang diwata ng South. Di mo ko pag-apod na diwata tapag ikanasi ino. Se llama de apellido Vitorino. Pepanan kang ugbasan. Di ko alam Kuya Manny kung ang mga akingunan aram paninda so ano baga so ugbas baga Kuya Manny. Una alegría y cosa buena. Ang sa ibang ano kaya kan sa ibang lugar ang apod kan nga. So ito bagang mahanap ka ki buyo. Alegría y cosa Lalagan mo kang puti tapos tabako. Tapos igwa pang ano ito? So titiltig baga Kuya. Bunga. Yan. buena. Que te gusta la movida guerrillera. So may mga kulog kang tig sapa. Yan. So mga gurang, pag ikaw ka nagkakantada ngayon sa simbahan, ano ngayon may balon ka? Arugan ang nindaan na yung maninda ang hobby. Dale a tu cuerpo alegría Macarena. Sabi ni Cesar Paino, pa-shoutout po, birthday ko ngayon. Ma'am, salamat po. Oy, happy birthday, Sir Cesar Paino. Sabi mo ni 8446, good PM po. Cancel po igwanin bareta na pag-iisipan na mag-ECQ ang Legazpi. Kumusta na po? Ano po ang bareta duman ngunyan? Sa ngunyan, ang Legazpi City and Daraga Albay, iyo ang nasa alarm ka na General Community Quarantine. Basado naman nga niyan sa ipanaluwas na advisory ni Governor Al Francis Bichara. Dahilan na sa padagos sa pagdugang, bakulang talaga pagdugang, as in, halangkaw po kaya talagaan na kaso kan mga nagpo-positibo sa COVID-19. Pero maray nga ni ngunyan, basado sa update kan DOH sa Albay, igusa na po ni interese. Alagad 8 kay ni o 8 kay ni hali sa Legazpi City, 2 na sa Pulangi, mantang tigsararoan na Daraga, Ligao and Manito. Que se llama de apellido Vitorino. Que es la jura de bandera del muchacho. Maski ano man po ang quarantine classification taligdi sa Bicol Region, especially sa Legazpi, importanteng marahay na magsunod po kita sa tigpapautob na guidelines kan Interagency Task Force para naman ini sa seguridad tagabos. Kahapon ko yan, nag-agi kami dyan sa may puro. Tapos, ako na nahiling ng mga minor de edad. For sure, minor de edad ito. Taang mga aki-aki ingunan, medyo durodakula na. Ako lang ande nagdadakula. Dako lang talaga naglalagaw-lagaw dyan sa part na yan. Sana naman duman sa mga magurang, kung aram taman po na daiman ki lalakawon talaga na importante. Day tanang na pagtugutan ang sa tuyong mga aki. Kasi nasa vulnerable sector sinda. And day talaga po tigtutugutan na magluwas ang mga aki. Siring man, itong mga personang 65 years old and up and mga person with comorbidity. So itong mga may kamatian. Se llama de apellido Vitorino. Maraming na hapon, ma'am, kay Ma'am Teng Broqueza. Bati ko po digdi sa garahe ng sa PHO. Sabi ko kay Sir Pio, ma-enroll ako sa PHO. Abo garing ako ni Sir Pio pa-enroll duman. Tabo man ni Kuya Bundring. Maray na hapon po sa Provincial Health Office kan Albay. Thank you so much po and saludo po kami sa endorse sa mga frontliners ta dyan. Maraming na hapon po sa Indos. Ano lamang po ang napanguntuhan ta dyan? Baad lamang po pwedeng makapadara kay Sir Pio. Maski alas 4 na, mangungudto pa man galaray ako pa sa may daras Sir Pio. Lola Anita Armstrong from Melbourne, Australia. Naghihiling siya ngunyan. Ako confident ako kay Lola Anita Armstrong na pagpuon sa morning hirit, nagpapangadji pa sa nagayod, ano pa sa kang banner. Ano nga ko yung yung piniplay baga, yung sa pangaran kan mga technician. Nagmamati na ini si Lola Anita Armstrong. Solid ining DZGB. Maraming na hapon man sa Moret family dyan sa Bañadero, Legazpi City. Kara Lola Salvacion na dyan po sa
Banyadero. Se la dio con dos amigos. Oy, bago ko pa yan malingawan, may gusto lamang po akong i-share para sa mga bago as in first time na mommies. Ulay kita, sabihin ko sa imo, this spirit is going to blow by super fast. Ngunyan, garuling katapusan ng banggiya sinaldaw. But trust me, bago maaraman, they'll be reading, walking, then running, then going to school. Kaya i-treasure mo ang kada minuto sa imong aki. The first word, the first steps, the sounds, enjoy everything. As in itaw mo sa iyan gabos, they're surely worth only the best to keep them safe and healthy. Arugan Wilkins distilled. Ang water na most recommended kan mga doktor and distilled in 8 steps. You're worth a Wilkins, a product of the Coca-Cola Company. Sabi ni Mama Teng Broquesa, dapat po higpitan, giraray mga aki, tasindaan vulnerable, ma'am. Yan ang ani po bagang tigtataram ko. Minsan, kaso, mga aki man, mga madunungon talaga. Sinabihan ng aning bawal, di man gano'n nagsusunod. Sabi man ni Sir John Rick Manzanes Marco, marahay na hapon sa kuyang agom na si Emeline Digdi sa Salvacion, Daraga. Marahay na hapon man kay Ma'am Alona Zamonte Tumagan, marahay na hapon po. A los modelos más modernos le gustaría vivir en Nueva York. Y llegaron novios nuevos. Ay, dale a tu cuerpo alegría matar. Oy, marahay na hapon man kay Father Dave Ramoso kana St. Rafaela Parish. I'll see you soon, Father Dave. Sabi ni Kuya Luens, Jel, pa-wash out. Oy, maray na hapon kay Kuya Luens Barsana, the LBB The Flash. Ang alamat kan Buyuan, soon to be residente kan Barangay Bunker 1. Maray na hapon kay Baba. Uy, nakikibaba. Hello po, madam. Maray na hapon po. Pasiguro na po, tabi ako kansulat ko. Maabay po, tabi ako. Sa ko risuhon ka, Kuya Manny. Oy, binabati man ni Ma'am or Sir? Sir Teng Broquesa, bati ko sila Mrs. Kota Solid DZGB to po on 5 a.m. sa Gudbanggi. Buda sa duwang aki ko sa naga-module sa Arong. Tagasain po, Sir Teng, sa imong aki and sa imong agom. Maray na hapon man kay Richelda Olicanio. Good afternoon po, watching your program. Oy, sa mga daipa po nag-rehistro sa COVID-19 na immunization registry kana Legazpi City, magparehistro na po kamo para magkaigwa kamo nin slot. In kaso magkaigwa na nin dugang pang bakuna and kamo naman nasa priority list or kaibahan na kamo sa priority list. Kuya Manny, yung bababakuna ka na? Maray pa sila Kuya Rans, sure bull na ini, just in case na may bakuna na ang A4 sa Daraga. Ako din gusto ko na Kuya Manny. Nakumbinser ako Kuya Manny, kang suha lang kawo na talaga so positive degree sa Legazpi. Nag-abot 72, Diyos ko Lord. Sana hanggang ito na ang pinakahalangkaw na na-record ka na Legazpi. Sana dahil na sobra pa duman. Maray na hapon kay Sir Joel Serio. Maray na hapon watching from Quezon City. Sabi man ni Sir Mark Ostonal. Good noon po Ate Angel. Back to back nakamonitor kami sa DZGB News from Bitano, Family Ostonal. Thanks po. Keep safe always. Kuya Manny, pwede na? Sasayaw na lang ako Kuya Manny. Oras naman po para magpaaram, tani ang mga nagkawaralat na commercial, matawanin dalan. Ako po ang sa ilong nakaibahan ko na napagkaw to, ang kagandahan ng South. Ako po si Angel Mustaza, bye-bye, keep safe. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Farex B